Mahamaya constituency kaparlo dokmoka dihoidi hansearong amikar sang pidimi timungpi hancho jor chotpen kachuki mahem mongweke ja piraya jok kerap kilong jiaphan Mahamaya MAC mate EM lunsing teronalong kerap kacho hanga tengpen kedamtang therepo ni phai ingkora sirkebarni EM terona sangho ahinpen Mahamaya VDC atumaphan pinkhatsi kisungke phove kahem an pahumri damsi kerap ke pajirdam Kedamtang therepo ni phai ingkora ner keparni EM lunsing teron kapin khata tengpen Mahamaya VDC atum chelangsi dokmoka dihuidi hansearong sang pidimi timongpi alanglitum han chojor chotpen kachuki mahem kedamtang therepo ni phai ingkora trokani mongwe kijap ahir kang tang rakajok thedung akisung alam arjulongsi tongsekotpen kerap kipajirdam bangso kerap kipajirdam ahut VDC chairman Rajesh Teron VDC Klembangpu Pibison Kro Rajen Ingti Lapen Dihui Hansearong Rongasar Dilip Hanseatum Chetongdun Lapusona lang litum ahe marit kana hokpen kisung thektiga porahut tong sekotpen kerap ke pajirdam aputhak EM lunsing teron lapen Mahamaya VDC atumaphan kachoro pajirpon mo ঘৰ ভাগিনী বতাহে নিলে তাৰ কাৰণে আপোনালোকে যি সাহায্য কৰিছে তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো Rike lalo nilitum ladak patumi tumon kithe labangso hembang ponet lasi lasuk nilitum khobor kilong pen lasi pini ladak na homri lo lasi EM sar a direction of teng pen alang lia porwe puai pis dam nilitum VDC team hoi ladak wang pen na doidi hansero Mahamaya homusti hanse hemlo alang litum hem wang si pini nilitum akira pajir tegang lo Dokmoka ben Semsing Ingti Karbianglong Live